정말 이거 Pungkaham jotono te haino hai jotono lamsogan YouTube channel tini engkha tini hingke Sunday ang o shoot khai tong pro Sunday but ang video upload khai pro Sunday rok onglag do hingke tini bazar bar chini yango so bazar hingke thanglia tamni himale watui phayo thango tongo hingkai Tana shelewi thang omti rok hingkai bazar khaina muchung yang thango hingke haipeno ang kesar kha noganani basai no kesar kha hingke ang karfu ang norongno sajak karfu ang belaiken thokjago hinai hingke tini ang karfu songoi cha sinai hingke abono ang tini bahaike songoi cha ang norongno tini phuno gano hingke anobo ang tini fry khaiglak fry khayawi songnai ang fresh hingke fry khayawi bazar sheriawi songka hingke belaiken thokjago ang hingke phari tabung no ganti thanglai sinai norongno kaisa kok sawana ang ani agi hinsuk maya last year ang to afru mamu songmani mangsi video khayo do kai mamu songmani mang video khayo kai salsa tamkha mamu songmani video nokhlai tongmani amse mobile gana o takari tong ta takari o tui tong ke a tuyo mobile bai ke jani mobile stand ni plate sake klaine wasin takari tuyo pujo angkai tamangkha ni ang bekhashira dunoi thangka hingke phat sake khosa oi tam khane wansukma ulokhe muituma kha mobile tiyo kala khangka bui mairum roko phobiro hingke ang bo amtinyo khaika achune 1 ghonta kaisa packet o dawoi poly bag rogo dawoi ta poly bag o dawoi nai am mairum bisingo phobiri rekha ta mobile no hingke 1 ghonta tang abon yabulo naimani mobile thik na tongo kun phanang liya haipano ani bekhasai kiri thangka afun simi ang cooking video kus khairak liya hingke tabuk tawisa cooking video start khai togo haino kisa misa phunung nai no ang ani lifestyle blog ba kisa misa chamani to phunung na no kisa misa songmani chamani to phunung nai no ang jotono tamni male jotono nijini no go chao jamung rok jotono nijini no go jamung rok chao hingke ang bo ang tam cha amro kisa misa no phunung nai so hingkai tabuk hingke ang norong no karfu a phunung gana Ani favorite karfu Ika buti wow Tinke sepraksine tawang bom dike song nai bedo mamu songna saka tuisi mare ka granai current phaidrop tabung na hingkai lo current thawnai sam bagai tui mare reka granai ang tui reka tui narak baikha tabuk ke songsinai karfu abahai man tokha nang abahai mos kuthei tong hang kai mui belai kana thogo te color bonai thogo abon bagai ang thogni mui ong ka mos kuthei rui thogja bata ke but ani babu se mui mos yobja sai ma dia tin tam jani hai pe no dini bo obon masa sinai nai nai na ta yu de yobja no yo an ke ba tam khai sinai haben bin bagai dal tong gang tabu grind khai gena do yo kecak ka bokrok mazar 키둥 안게 키둥 덕자고 이렇게 샤 자다 가이브리 송나이 tamnin male tabuk dipor bai pum ai tabuk dipor bai korni bagai
kita buk oro pias kita buk mosla ri basinai karai rok sidra tang jabai do ang karai obono rok na rok somai sigori ani jira dhania powder te shetui som 1 চামচ এই রাখা ওরা নাম খান কে বারে নাম লিয়া নাম লিয়া কে বাতে সারিমান খা kita buk last top mix খাইছি নাই kahan ke yak bai tang to moso bore jak ka yak lalong na hne kan খাইছি নাই tabuk boksai rogra boksai kha hor lem khai nai de tabuk rest khai nai ajoi tangra nai ang a bazarok shenani kisa kiru ke amon bage omtei rokhe songuta ang hebben bazabu ma khayo tam hinmale jotono ish otogro kese kese khayo tam hinmale jotono ekloge to songja gya hangke baza sher ton yang ke bo nostong thanai gabon bage sherna nangke ang tabuk a bazabu shernai hin tongo haben kisa kiri ui butongo resaru thok baksa ka thok ekdom kaham ke jaya saktare dinne ang am dikhen do hai phan kiru ke tabuk a baza sherna do norok tamuni lai di phia kiri jamarok nugoi do tabuk thok bisinai tabuk thok janani wait khai ne mo ke bahen kha tong ko ba ei thok dati jari tin ke tini nong na paisa kok sangana sabo ang hai a baza shena kiza kisa comment hai shabai do thok la kana ko tulung to ha tulung hopu phayana tabuk ki ang tulung ke a khit klai risnai tam no shikang ro nai de kito khale bokrok bai o maza da hintam Thank God besar dia. Thok sakna hai man thong da buang hai besar dia. Tingile nok kapila ala. Ti ba nok ka ko sa bla. Ti ka cheri nok able. Ri ba chnai khap. Nong na kaisa kok sabo ang hai a sherna kirijak kisa comment khai sabai do ang bo saimanam sungu ang simida aro kitap a sherna ni please kisa comment khai sabai di sabo a sherna kirijak ini nah kamu thonga sak na ba ma bakhalag ngi thangka to sherbai ka tini asa besar liya pa kapar kaham tinian shal kaham te ang bonong bus kang ola sima singpang na nang liya sai ta inke nai di tabuk ani a baza to khana nai thoka inke oboke amui obo tabuk butai mari sinai tola romi tong ha butai ri kan tabuk ke dalok mui borok songnani inke dalok na har hagena gaban berkang dalok songnai inke arok mun kha hangai ang norok na funuk sinai do ang norok no kaisa mani funugana abo tamo nai di iko som bangmani baba sida sommang paidou tang jak sidu bo dukan seri manan jeng somni kino roke bo som na kangke ani ro pai mano ang som dukan ri tongma khatabuk ke tabuk ang dalok songui tongo pati keran ke oh no kupa poi thaka kutung stang ra su iko amongkha dalo mui amongkha amoy wow mai tho tabuk o gas lete patano ang hunai
norok bahike huang semia but ang humani norok na funo gana ang bom tike hu oboke mane irok humani oro beam liquid na ka ang ge obo bai tabuk ang obo no hunai do tukur khata bona tukur khata di porka khaba tima tukur khata belai himbuk rong tongma khenke ba o karen rutam na sa phayo thango nge tabu hunke ri amte hai ri kran bai husinai andi bomte ke kchung ma Ui pai chang. Ke. so mamui rok songbai kha tabu kante ka samung tong ko abong khanuka watini bagai onuka rok ekdom hasing kha kenjuarok boboron jen phai tongbai kha gobon kisu tabu pharinai hunai aboni bor hinge thaipung janai ini salbo kchang kolomia hungai thaipung numa jasnai nuka hubai kha ke tabuk ke clean ngi tong hata nuka ro ke sui rok tong mani bagai kisa ligi lagai lengusi hapeno sui tong ma chao ha da sui tong khang ke phatar ni boro rok hamia rok phano sikok rok phano phaimia sungja go borok kisisa borok judano khangken sunggo borok nga chungbo bongni sungmani khorang rok khana wine alert rok ngi manu haideba gabon sui tong mani chao belekhan chao inke tabuk to an samung rok paijak nga tabuk ke ang thaipung jana hin tongo taklai saslang ni bathai saslang jora ni bathai chasuka ang thajuk rok to chasuka nga taw ka thaipung ni bari gang taw thaipung jana inge sawo thaipung thokja yakti sadi hai ke inke ang tabuk thaipung chagana do bono oro hai ke romi tu ma se ngoi thanga romi tu ma bai se ngoi thanga supru jak ting thanga taw bono supru kana oi ya parik bukur mang sekak sible probu yoi Ang cái tay rửa sụp thục dây kia. Crack nó thục dây vô to bó một đồng lịch thục à. Hôm nay tạm hình nó rồi nó. Bác sẽ nà nó. Ang cái xì lục nó cháu ảo nó. Cô chả mà lang đi ạ. Yeah. Mày ơi. Phải kìa. Ish, nhìn lắm chẳng nhìn. Bớt hết quảng mà lê. Nó đi yak sẽ hạt sinh. Wow, nó thổi mấy chai này. Ô. Thổi mấy em. Không xưng một thịt. Không xưng thịt đâu. Cứ bị kẹp để lại kẹp bụng nhá. Để lại. Xin lục. Sức thổ quy chay chồng nó sẽ tốt. Nhá. Chồng cũ cho bọn. Nó sáp sao bao nhiêu thì nè. Nó sáp sao bao nhiêu. Tôi cũ ấy. Video edit thay cho này ta. Nó phung na bagay. Iba silok ako na. Tingnan mo siya. Ay, pi, saan na? Taipong! Taipong, saan na, pi? Kunaya, kunju, nga thong hayin ka. Bersih ka ba? So, mo to hayin ba niya ita pura bersih ka? Ang ka bersih rong itong nang niya. Kun mo ta. Mo sa ro kay mang hang ka. Ako sa bersih ka na. Sarong aku nanti borok hari makan kan no. Kata. Borok hay dong kan. Berasa kan borok satu orang sering ngarang naik.
नागै फोरानै गुदक जानाय मोजां जानाय बाजा जानाय Xin bỏ đâu thay phòng bút lên cái cò bò wow thục super ăn ngon nó cái sọc xanh ngon chẳng nó đó nó food challenge nó làm gì đây bữa nào mới tổng số cái gì nó tổng số cái nó rồi nó food challenge rồi nó làm một số cái gì đó food challenge video này nó một số cái khai này cái tâm nó challenge khai này một số nó rất đi yang làm challenge khai này nó phải dạy ha tôi có chồng á thay đồng dân à hàng ơi nó phải đi yang đây nó sẽ cắt sama dia pi ya ngapa ti bedai meda body beda nas nang liam ya ini ngana thok kisar phai jamana khna ya tung ko pi api thok kisar phai ga na thok man che thok ni na ba bon TV này nó phải không? Cái TV nó bỏ tam hết TV nó cute vậy đó TV ang sabi Maria buhok puli dong ha ang kaya kinin vlog or matak sinay ang hay no hay daw siya hay pira na kadalo ano food challenge na mo song kaya ang try kay nay ang tinin vlog tinin video tinin di kari mas tong siya tinin draw tasya nang sitso to na hambay jora ruwi nay to man bagay kulong ka nilganang kulong ka